Sam 97. Pathian vaihawmpa tungnung. Toupan vai a hawm a, leitungin nuamsa hen, tuikulh gam tampite kipaktakin om hen. Meite leh mial sah bikbek a kim ah a om a, diktatna vaihawmna dik ah laltutphah a kingakna ahi. A malam ah mei a pai a, a kim ah amah galte a kangmang hi. A khophiaten khovel a salvak a, leitungin a mu a, a ling hi. Tangte khuainun bangin Toupa ma ah a zul khin a, leitung tengteng Toupa ma ah. Vanten a diktatna a tangkoupih zel ua, mi khempeuhin a thupidan a mu ta uhi. Milim bawltawm nasemte zahlakin om uhen, milim suangte mah. Nou Pathian tengteng aw, amah bia un. Zion in a za a, kipaktakin a om a, Juda tanute leng nuamsatakin a om uh. Toupa aw, na vaihawmte ziakin, Toupa nang leitung tengteng tung pek ah pahtawiin na om hi. Toupa itte aw, gilou leh ngatsan un, amah mi siangthoute hinna a vom hoih a, amau migilou salou khut akipan a humbit nak hi. Mi diktat adingin khua a vak a, leitung diktak pu adingin kipahna a om hi. Mi diktatte aw, Toupa ah kipaktakin om unla, a mun siangthou phat un.